Ad nuɣal ɣer warraz wis sin. Arraz wis sin, kif kif. Massa Malek Munya ad d-tɣer tukkist, bab-is neɣ lal-is ad d-yeɛqel iman-is neɣ ad d-teɛqel iman-is. Massa Munya Malek, awal ɣur-m. Ɣef ṛṛmel tettqundul tewreɣ, ɣer tezweɣ tuker tebrek. D ṣṣura-m i yeskew tewreɣ, yuɣal-as yidim teḥbel. Di tdamcact ad ttfaraṣeɣ, ṭṭlam s tafat yecrek, ma d tidet tallit teffeɣ, di lkaɣeḍ am teqqim tesbek. Mass Yeḥya Mesɛud Farid, ayyuz, arraz wis sin, wwet-as-d afus akken ilaq. Ad nsiwel i Mass Menhum Omar, vice-président. Azul fell-awen. Ad wen-d-nini tanemmirt i tseqqamut, i tdukla tadelsant Imɣi d-iheggan leqdic-agi, u tajmilt tameqqrant i unaẓur-nneɣ ameqqran, Mǧahed Ḥamid. Ad wen-d-nawi yiwen ubruy usefru yeffɣen i temzizzelt-agi. Qqareɣ-as: Ḥemmleɣ kan targwelt-im, amzun ilaq ad tregleḍ. Ɣas ur ssineɣ ara udem-im, ul-iw d zzedwa n rrkeḍ. Yehlek wul yegla s wul-im, teddiḍ di lebɣi tnehreḍ, d wissen s timmad tayri-m, gar tugdi d tirga i teddreḍ. Nemserwal tuzzya tunḍa, yal wa yeṭṭafar wayeḍ, yettu wul ansi d-yekka, almi iɣil s anda yaweḍ, iɣil iɣil ar anda, nedda nedda ur nemmamaḍ, ɣas newweḍ ur nessaweḍ ara, tḥemmleḍ kan ad teṭṭukkeḍ. Si tazzla teddem-aɣ tafukt, ad nteddu ad nfetti deg yilem, nettencaw takbubt takbubt, negra-aɣ deg ucedhi-inem, tjeɣm-iyi lɛeḍsa n tatut, tgeḍ-iyi nnehta usirem, urǧaɣ ad d-tuɣal si lmut, mmuteɣ di tmerǧa usirem. Teffɣeḍ akk i wayen illan, teffɣeḍ akk i wayen ulac. Ulac-ikem deg wayen illan, ulac-ikem ula deg ulac. A targit-iw yennejlan, tegliḍ s lebɣi-w iḍac. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant a Mass Yeḥya Mesɛud Farid, ayyuz. Efk-d kan awal-ik ɣef warraz-agi i d-tiwiḍ akka, anwa-k, isem-ik, thedreḍ-d. Ad d-nuɣal le président ad d-yefk awal-is ɣef tfaska-agi. Awal ɣur-k. Qqaren-iyi Farid Yeḥya Mesɛud, si taddart At Meslayen, tamnaḍt n Micli, wwiɣ arraz wis sin di tfaska n tmedyazt n Yimkiren, ilmend n tejmilt i s-rran i unaẓur ameqqran Mǧahed Ḥamid. Ad snemmreɣ aṭas, aṭas tidukla tadelsant iqedcen. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i leqdic-agi. Tanemmirt-nnek. Tura ad nuɣal uqerruy, uselway n tdukla-agi Imɣi n Yimkiren, ad s-nefk awal, ad aɣ-d-yini awal-is ɣef tfaska-agi. Aql-aɣ ass-agi i fkan arrazen, wa ɣ-d-ikemmel acu ad yilin azekka. Awal ɣur-k ay aselway. Tanemmirt a Mass, aql-aɣ tura kan i nekfa tukci n warrazen, banen-d yimedyazen i d-yewwin, i d-yufraren. Nesɛa setta warrazen, yal yiwen, ur cfiɣ ara fell-asen, mazal werɛad i neḥfiḍ mliḥ. Nniɣ-d, aql-aɣ kfan, ɛeddan sin wussan n temzizzelt, ass-agi nniɣ-d tukci n warrazen, ɛeddan akken ilaq, ɛeddan di tegnatin igerrzen, yella usan-d imdanen, slan i tmedyazt, slan i wawal, slan i tezdeg n wawal. Lḥemdullah, ass-agi aql-aɣ, nniɣ-d, deg wass wis tlata, tura nekfa tukci n warrazen, azekka di lehna Rebbi mazal leqdic ad ikemmel, mazal yiwen usarag ara yilin azekka ɣef 5 n tmeddit. Ad tesmektaɣ kan belli tizrigt-agi d tajmilt i yiwen unaẓur ameqqran i d-yefkan i teqbaylit, wagi d Mass Mǧahed Ḥamid. Nniɣ-d azekka mazal ahil ad ikemmel, ad yaru wahil. Azekka ɣef 5 n tmeddit ara nesɛu ara yiwen usarag ara d-yilin di lmendad-ines Kamal Buǧemɛa, ara yili asentel, ad ɣ-d-yeḥku akk ɣef le parcours i d-yewwi Mǧahed Ḥamid, ama di lǧiha n ccna, ama di tedwilt-nnes Icennayen n uzekka di Radio Tis Snat. Syin akkin-a, ɣef 9 n yiḍ, ara ad tili tejmilt ara yuɣalen i urgaz-agi, i unaẓur-agi yuklalen ugar n tejmilt neɣ d snat, s leḥḍur azekka ara yilin aṭas n tmufirin ara yilin, aṭas n yimeddukkal ara yilin, aṭas n yicennayen ara yilin. Ncallah kan ad tɛeddi di tegnatin igerrzen, u tanemmirt-nwen ula d kenwi. Tanemmirt. Tanemmirt, ṣaḥ.